Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam bahagia, salam nyambut bule Ramadan. Nah, sila peminat pendengar masuk ke ruange diskusi sejarah. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya, ya. Oh, sambut teh cicak pun molek sore hari ni. Mulai nah. Ni. Male ni kito masuk ke ruange diskusi sejaroh EP yang ke-11. Masuk doh ni doh, tahu ke doh? Masuk doh. Ni pening ngatuk-ngatuk tu, oh, buleh poso. Sekali lagi, salam sejahtera, salam bahagia, kito masuk ke ruange diskusi sejaroh dale bule Ramadan, EP istimewa lah. Ya. EP yang 11, EP istimewa. Sila pendengar semua dale page Salasilah Patani. Nah, lepah tu minta ustaz saya kito terimo cak sama sikit pada peminat pendengar untuk sambut bule Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat male, male Ramadan yang keduo. Male yang ketigo dan jugo poso hari yang keduo doh pado hari ni. Dan jugo selamat date ke siaran live Salasilah Patani, atah namo diskusi sejaroh Patani pado male ni, male yang ke-11. Kito tukar maso sikit deh. Ya. Kerano mulo yang mulo yo ni, kito wi sudoh uruse belako dulu, iaitu terawih. Mako pukul 9.30. Lepah poso ni kito baco sejaroh dale 1 je sajo. Ya. Deh. Mako EP-EP, tajuk-tajuk dale bule Ramadan ni istimewa sikit lah. Kerano kito kecek seje sajo. Seperti male ni tajuk gapo yo? Pado male ni, tajuknyo 130 tahun kuaso sentral Siam. Nah, tiado lagi Patani. Ya. Balik Siye gak 130 ปี รัฐสยามรวมศูนย์ Nah, ที่ปราศจากปัตตานี. Nah, tu. Kalu kito bile sengoti ustaz. Ya. Nah, kito nok masuk tajuk kito dulu lah. Ya, ya. Nah, kebiasae kito nok bile ni, kito bile di 1745. Nah, 1902, 1909. Nah, tapi kalu kito tarik timeline ustaz, ambik di 1745 sapa di peristiwo tahun yang penting-penting tu, kalu male ni kito nok mari tarik, ado tepak kito mari celoh tu so atau 130 tahun ni bile mari mano, gapo peristiwo gitu. Tapi belum lagi sebut 130, kito guno gi di 1745 tak apo. Kalu sejak mek maso tu, tarik timeline mari tu, tahun gapo, tahun mano yang di peristiwo penting bagi ore Patani maso tu. Ya. Nah, sila ustaz. Ya. Jadi begini, deh. Biasonyo kito kalu kito sebut sejaroh, kalu kito dengar sejaroh, sebut sejaroh, kecek sejaroh ni, banyok ke kito ni nok gama kepado sejaroh-sejaroh, peristiwo-peristiwo, cerito-cerito ore-ore, rajo-rajo, kejadie-kejadie pado zame Taning. Taning di sini maknonyo zame Patani Darussalam. Ya. Mako kito kebanyoke ni duk terlekak denge sejaroh situ. Neh. Yo tok pelik. Kenapokoh kito ore Petani duk terlekak denge sejaroh zame Patani Darussalam? Denge kerano pado zame Patani Darussalam itu adolah zame berdaulah. Zame Taning ni adolah sebuoh negaro merdeko, อาณาจักรอิสระ. Yang mano diperintah oleh 18 ore rajo pado maso 285 tahun adolah daulah Melayu Islam Patani. Mako kito banggolah denge kerano kito pernoh jadi negeri sendiri. Kito pernoh merdeko. Kito pernoh jadi tue milik tanoh bumi kito sendiri. Ya. Tapi tibo-tibo, pado tahun 1785 tu, Taning tu habih daulah. Maknonyo negeri dio pecoh. Koto dio hancur dengan kerano ado satu bangso, satu lain mari sere negeri dio dan rapah ambik negeri dio. Ha, iaitu negeri Siam. Deh, Siam pado maso tu, Siam zame รัชกาลที่ 1, รัตนโกสินทร์. รัตนโกสินทร์. Mano tu kito tinggal lah Siam, Ayutthaya, Thonburi, Ayutthaya apo, tak ado sakut doh. Bangkok tu. Tapi rajo mulo-mulo hok Bangkok. Masuk sere Taning, hancur Taning, rapah Taning. Lepah tu, pado maso tu, mudoh-mudoh kato Taning jatuh ke tange Siam. Ha, tetapi pado maso tu kito keno gamba kato yo masih lagi ore-ore hidup dale adat istiadat zame dulu. Hidup dale adat tu lagi. Ha, จารีตแบบเดิม. Kalu wak pehe mudoh-mudoh gini, seteloh Taning jatuh, 1785, Siam, apo ni, rapah hancur doh tu, tetapi Siam tak dok mengetah. Gamba dok? Semuo uruse negeri, semuo pentadbire negaro seroh kepado ore Petani belako. Tetapi Tani keno bayar, kalu kito gak seperti bayar jizyah deh. Bayar jizyah ke ghanimah, jizyah deh. Contoh seperti negaro hok jatuh duo jajoh ore. Ha, mano Taning tu jadi ส่วนหนึ่ง ataupun jadi bahagian tanoh takluk ke Siam lah. Kalu kito ni kato tadok, Tani deko tak leh jadi. Sebab Tani jatuh doh tahun 1785 ke tange Siam. Mako pado maso tu, Siam hanyo mitok syarat kepado Taning, 3 tahun kali hata bungo mah bungo perok ke Bangkok. Untuk menunjuk tano kato Taning tu adolah negeri kecil yang tunduk kepado negeri Siam. Ha, bungo mah bungo perok. Ha, jadi kato อธิปไตย Taning tu, daulah Taning tu tak dok doh lah sebenarnyo, sebab mudoh tu keno duk bayar ko ore. Ha, kalu kito gak banding nge tanoh kito, getoh kito gada. Nak gada demo. Ha, separuh kito lagi tu. Separuh hok kito lagi, tapi separuh lagi kito gada nge Siam. Mako bila kito motong ataupun kito ambik buleh hasil le, kito keno beloh duo. Ha, contoh mudoh-mudoh. Tahap tanoh kito. Ha, tanoh kito lagi. Ha, tahap ning ni duk sini lagi ni. Yo. Deh. Ha, duk sini lagi. Mako Siam pun duk mikir kato, Taning ni tak dok masalah doh lah. Deh, nak keno hancur abih doh negeri dio. Siam mari sere, Siam baka abih, bede besa wak naik Bangkok, igak ore 4000 ore wak naik Bangkok. Kalu tengok gak kuaso hok Taning maso tu tak dok kuaso apo lah. Tak dok kuaso apo. Siam tak nak bime, tak nak serabut apo doh. Supo denge Burmo bene terhadap Ayutthaya dulu, yo baka abih yo. Yo akuk ore gi abih. Tetapi, apo ni, Siam ni, dio buat demikie tu jugo, tapi yo tinggal negeri Taning, wi ore Taning caro. Tapi ore Taning caro ni, yo ore lantik sapo jadi rajo. Ha, ni hok tak suponyo. Maknonyo, yo seroh kelik beloh negeri. Tetapi, yo เป็น apo ni, เป็นผู้กำหนด ใครจะเป็นผู้ปกครอง. Ha, ni Taning deh, mengetoh sendiri, sendiri belako. Datuk menteri ulu bale gapo hok sendiri, tetapi ore nak jadi rajo keno disohke oleh Bangkok. Bangkok tak dok tok ore Siam jadi rajo. Tak dok hata ore Bangkok menjadi rajo, dok ore Taning tu. Habih tu ore mulo-mulo, iaitu Tengku Lamidin. Dah mari daripado keturune rajo lagi lah, Malaysia tu. Ha, yo, keturune rajo jugo Tengku Lamidin. Tetapi Tengku Lamidin, bo jadi rajo doh, yo pindoh ke duk Pawe. Di Perawe Nyalimo deh, rumoh yo situ. Wak koto situ. Duk 4 tahun sajo, Tengku Lamidin pakak nge ore Taning hok do, belawe. Belawe Siam kelik. Ha, dari segi Taning ni, yo bile kato yo belawe ni untuk belawe berontak, belawe untuk nok rapah ambik kelik. Ha, สู้เพื่อเอาคืน ambik kelik negeri yo. Ha, walaupun yo ni Tengku Lamidin ni Siam latik, tapi yo tak kiro, yo satu tanggungjawab bagi kito ore Petani, yo kato kito nok ambik kelik. Ha, tapi lek Siam ni baco pasa lain. Lek Siam yo biaso kato, oh, ก่อกบฏ. Lawe nge yo lah. แข็งข้ออีกแล้ว. Ha, gitulah. Tapi pado zame Tengku Lamidin tu, apo ni, zame Tengku Lamidin tu, Siam prak buleh. Jadi, jatuh Tengku Lamidin. Ha, mati keno bunuh jugolah. Lepah tu kali yang keduo, hok Siam igak tawane Taning naik. Buke kali pertamo zame Sensep. Mengikut sejaroh duo kali. Zame 1745 sekali dan zame Datuk Pengkale sekali. Tengku Lamidin sekali. Ha, ni berlaku pado tahun 1789. Deh. Lepah pado tu pulok, Siye pun mikir kato, tak leh tok doh fok-fok ako rajo. Ha, tera tok fok datuk-datuk pulok. Jadi rajo seluruh Taning lah. Deh. Ha, ni tak ado lagi tujuh negeri ni. Kito Taning jadi satu lagi, jadi so lagi. Jadi so lagi. Rajo sore. Ha, bekah kerajae Taning dululah. Bermako ore yang keduo pulok, deh, dio tok, apo ni, Datuk Pengkale. Mek Datuk Pengkale jadi naik jadi rajo. Mek Datuk Pengkale jadi rajo Taning yang keduo. Lepah pado Taning jatuh keno jajoh. Ha, ore pertamo Tengku Lamidin deh. Dio lawe Siye kelik. Keno perak. Yang keduo tok Datuk Pengkale ni. Kenapo dio latik Datuk Pengkale? Nge kerano Siye raso tu Datuk Pengkale ni dulu yo jadi timbale, jadi ro, jadi ผู้ช่วย Tengku Lamidin. Ketiko Tengku Lamidin pakak nge Taning belawe nge Siye ko tu, Datuk Pengkale tak masuk. Tak setuju denge putuse hok Tengku Lamidin maso tu. Datuk Pengkale tadi jadi รอง doh. Jadi รอง Tengku Lamidin. Tapi pado Tengku Lamidin duk bakik nok lawe Siye, Datuk Pengkale yo tak setuju. Buke baloh, yo tak setuju nge Tengku Lamidin, yo kato buke maso lagi untuk nok lawe. Keno tunggu dulu, tunggu lagi. Buke takut dok, buke takut dok lah. Buke maso lagi untuk nok bangun lawe. Kalu kiro tu yo jadi รอง tu. Kalu banding nge Tok Nebe ko, ผู้ช่วย Tok Nebe. Lepah tu, mako ambik pado situlah Siye latik Datuk Pengkale. Datuk Pengkale ke Jering. Ha, latik Datuk Pengkale untuk jadi rajo seluruh Taning. Ni kali pertamo hok Siye latik ore peringkat datuk. Buke keturune rajo doh. Buke keturune rajo. Naik jadi rajo Taning seluruh. Tapi tibo-tibo Datuk Kale ni, hok napok kato keno herak doh lah Siye tu. Sebab zame Tengku Lamidin dulu yo tak ไม่เข้าร่วม, yo tak campur tange. Deh. Mako pado tahun 1809, tibo-tibo Datuk Kale ni lawe Siye jugo. Lepah tu pere lepah pado Taning jatuh yang kali yang besar kali adolah zame ni. Zame Datuk Kale ni. Yo. Datuk Kale ni, yo gi ajok habih fok-fok bako rajo Taning hok do lagi, sekali nge rakyak jelato, lepah tu yo hok penting lagi, yo ajok fok Said mari. Keturune Said-Said, tok guru, ore alim, mari Terengganu, Kelate, yo ajok mari habih. Jadi, angkate koh ni rama pere. Ha, zame Datuk Kale. Rama lebih pado Tengku Lamidin lagi. Ha. Mato kalu Tengku Lamidin denga tu susune hok yo duk susun tu ake jadi lagu ni ah. Keno wak hubunge denge kawe-kawe wi rama sekali. Yo, mudoh-mudoh kato, lepah pado Tengku Lamidin keno perak, deh. Siye latik Datuk Kale 10 tahun. Boyo jadi jawate tu duk 10 tahun, yo lawe. Tengok tu yo wak siape tu 10 tahun lepah pado Tengku Lamidin mati. Mati akibat pere. Yo. Ha, Datuk Kale ni pun bakik pulok. Mako Siye pun terkejut. Tak seko lah. Tak seko ore hok yo latik wi jadi rajo doh sebab dulu ni lawe rajo yo sendiri tu. Ha, tak setuju nge rajo yo, rajo Melayu. Deh, mako Datuk Pengkale ni lawe teruk. Ha, duk pere di Jering Balo tu. Ha, mako akhirnyo haloh jugok demo ni. Haloh jugok sapa nge Siye catak banyok zame pere Datuk Kale. Kale ni. Sebab apo? Zame Datuk Kale ni jugok Syekh Daud, deh, Syekh Daud dibowok tubik gi ke Taning. Jadi Syekh Daud ni umur 4 tahun ni, yo hidup zame Datuk Kale. Deh, maso Kale. Deh, Syekh Daud dibowok oleh keluargonyo tubik pado Taning, akibat daripado pere Datuk Kale ni. Ha, kito keno pehe tu Syekh Daud yo hidup mari pado zame Taning jatuh doh. Ha, lepah pado 1785 doh Syekh Daud ni. Ha, Tok Syekh Daud ulamo agung kito lah. Ha, yo hidup lepah pado Taning jatuh. Yo. Mako, apo ni, lepah pado pere Datuk Kale, Siye pun duk mikir tu duo doh. Tok rajo so doh, tok datuk pun doh tak jadi. Lawe gak. Mako yo tera tok ore Siye. Kali yang pertamo hok tok Sie tu. Kali pertamo dio tera tok ore Sie. เหมไส Deh, tok ore Sie jadi rajo Petani. Ha, mako apabilo tok ore Sie jadi rajo Petani, hanyo 2 tahun sajo. Deh, ore Petani bakik lawe hembak Sie duk meretoh tu pulok. Napok? Ha. Buke doh Sie hok duk latik ni buke daripado rajo hok atah nu dok lah. Ore hok mari jadi rajo di Petani ni ore Segoro, ขุนนาง biaso gitu yo. ขุนนาง lah, buke ore pana meretoh, pana apo gitu yo lah, daripado Segoro. Yo. Dilantik oleh Sie untuk jadi rajo Petani. Mako pere ni berlaku ore panggil tahun 1821, Pere Jambu. Pere Jambu kali pertamo. Kerano Pere Jambu dengan kerano ore Sie tadi yo gi wak koto di Jambu. Ha, ni hok kali mulo, hok koto duk di Jambu ni. Ha, koto duk pindah ke Jambu tu. Ha. Supo Tengku Lamidin yo duk di Perawe. Yo. Datuk Pengkale yo duk Kersik. Ha, tapi yo gi pere di Balo moh yo nu. Jering. Yang ketigo, เหมไส ni, yo gi duk di Jambu. Yo gi wak ตำหนัก วัง yo untuk seluruh Petani ni duk meretoh di Jambu. Ha, mako koh tu tu paling besarnyo fok Jering dengan fok Nocik. Rajo Jering, Rajo Nocik, pakak duo tu gi sere. Gi sere Sie, rajo Sie tadi hok duk di Jambu. Tetapi rajo Sie di Jambu tadi tok mati. Sebab ore Sie kali rajo Sie koh tu duk di Jambu hanyo 300 ore sajo. Lucuk gak. Lucuk. Yo deh tubik ke lauk, lari gi Segoro. Mako Sie pun raso sakit palo. Serabut lah. Nok wak apo tok leh. Jadi kato Petani ni tok pio tok lagu mano pun lawe sokmo ore Petani ni. Mako situlah marinyo idea beloh Petani jadi tujuh. Ha, ดีวาเอนโร. Jadi ดีวาเอนโร ni berlaku pada tahun 1816. 1816. Ha, tahun 1816 baru beloh Petani jadi tujuh. Tujuh. Ha, baru tujuh tu lah jadi Nocik, Taning, Jering, Sai, Jalo, Reman, Legeh. Jadi tujuh. Ya, ning salah satu, ning นโยบาย pertamo dan salah satu faktor yang melemohkan Taning. Nah, kerano Taning hok besar so ni beloh, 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 beloh jadi tujuh. Lepah tu bo bagi tujuh ni pulok, setiap kawase ado rajo sendiri. Setiap kawase ado rajo sendiri. Dan jugo pah sapo jadi rajo. Ha, mengikut asah dulunyo, surak mari pado Bakok, deh, hata mari pado Segoro. Ha, Segoro ni, rajo Segoro ore yang garih urak tujuh negeri. Rajo Segoro tu yo Cino. Buke sultan, keturune Sultan Sulaiman dok masa tu. Buke, Sultan Sulaiman jatuh zame Naresuan lagi. Tak keno kecek doh, zame Ayutthaya nu lagi habih Melayu. Jadi Cino duk meretoh Segoro masa tu, dio lah ore garih ภูมิรัฐศาสตร์ baru. Ha. Kawase baru. Dio peto tujuh negeri tu mari di rajo Cino. Tak dok mari di Bakok dok. Buke, mari di Segoro. Ha, Segoro ore rang siap dan jugo yo suruh rajo Jambu. Yo suruh นายพาย tu. นายพาย tu jadi rajo Jambu tu. Koh tu tu, gati dulu, sende namo, piyo jadi rajo. Setiap kawase tujuh sakni tu. Ha, lepah tu, tapi ado syaratnyo suruh ambik ore ตระกูลตะวัน ตระกูลนิที่มีใจเรียบร้อย. He. Bako Tuwe, bako Ni, hok มีใจเรียบร้อย makno tu hok tak degil, tak napok nok lawe Sie. Ha, ni tujuh negeri. Ha, kito yang duk banggo doh, anok cucu tujuh negeri lo ni banggo tu yo rajo-rajo tujuh negeri tu. Tak apo, yo keno doh yo keturune yo jadi rajo negeri sungguh. Tapi kito tengok bako asal usul tujuh negeri yo doh Tuwe. Ha, deh. Kalu kito tengok gok, dale tujuh negeri ni, negeri Sai, negeri Reman, negeri Legeh, Sie tak tekoh. Kawase yo tak tekoh sikit bok. Tak tek sikit bok. Tak tek sikit bok. Tak wani. Asal Reme taro mano, Sai Lube taro mano, Legeh taro mano, wi duk คงที่ พื้นที่ tu. Ha, tigo. Tapi hok pak lagi ni gi beloh oleh hok ning, hok lemoh yo. Hok lemoh sajo yo beloh. Iaitu hok Taning ni yo beloh jadi pak hok doh. Kalu kiro ke beloh Taning pak. Asal kalu turuk Bani dulu. Duk di Taning Sumo tu. Ha, Taning tu yo beloh hok pak tu, yo beloh lek ni Nocik. Mulo dari Sungai Dogok deh. Ha, lek Nocik kok Pomelang tu Nocik. Ha, Taning ni panje mai Kunyang Limo sapa Bukit Tong. Taning dio panggil. Neh, pusat duk Cabe Tigo. Neh, mako di lakoh Tok Kedi, di Bapu, gi ke Jamu, Mayo, Narik ni, wak di อำเภอ lek ni, ni zame dulu panggil Sumo ni panggil Jering. Jering Jamu tu lah, Jering. Ha. Pah tu, Jalo so gi lek sano tu. Ha, lakoh lek hulu lek nu di Jala ke Jaha, Kabang tu Jalo. Mako pak ning sajo hok beloh. Tanoh Taning dulu, tanoh Seri Wangso. Legeh Sai Reme duk supo tu. Po dio lagi. Po dio. Pah tu ni lah jadi ketujuh. Apabilo jadi ketujuh ni, baso pun buleh ตัดทอน lah, buleh kure doh kuaso ore Petaning sebab rajo tujuh tu ni, pah tu yo latik rajo-rajo ning ni, kalu kecek mudoh-mudoh deh. Kalu kecek mudoh-mudoh kok, rajo hok kawase pak negeri ni, yo, buke ตัวจริง belako. Nomini kok. Yo pako rajo sungguh, kito keno pehe. Contoh gini deh, Wak deh. Contoh gini. Misal tu, ore hok ado pako rajo di Nocik. Ha, ado 7 pe ore. Tapi yo ado tertib yo lah hok mano paling tinggi. Yo hok buleh make nisfu, buleh make sulus, buleh make rubuk, soboh tu lah. Mako bos yo tengok doh, yo keno ambik hok sulung misal tu deh, turuk pako keturune, hok sulung tak leh ambik. Misal tu. Ha, bewa ado adik kakok limo ore misal tu, tak leh ambik bewa. Sebab bewa kerah palo. Nampak? Adik bewa yang keduo, tak ado lagi, kerah palo lagi. Keno ambik yang kepak yo kato. Pako rajo jugo, tapi yang kepak tu napok tunduk sikit. Yo tak itu, tak karik mano ngan ore. Mako dio ambik adik bewa, ore yang kepak tu jadi rajo Nocik. Tu tertib dirajo ngertinyo. Keno ambik sulung dulu. Ha, tapi tak leh ambik lah sebab ino mudoh meretoh ni. Mereka negeri Reman dengan negeri Sai dan Legeh. Tigo ning sajo hok ตัวจริง. Hok tu suruh ado kuaso pilih ambik diri. Yo, yo gak ore latik. Yo jamu jugo. Tapi jamu tengok tu tak leh ambik ore lain sini. Kalu ambik wage, yo ambik hok the. Mako Reme dengan Sai, Legeh tigo ni hok the. Tetapi Legeh tu yo gati pulok serok lagi. Pah doh tu. Ha, boh hok the doh tu gi pere Cino mati pulok, yo ambik ore jamu. Ambik ore lain lagi. Hok jamu hok jadi tali baruk. Mari jadi rajo Legeh. Mako keturune situ turun mari pah bawoh. Sapa lo ning tu hok Legeh. Kalu Legeh Sai nu buke. Yo tak baruk. Ha, kalu hok sebelum tu. Ha. Tapi baruk pun sore tu yo hok gi, lepah tu anok cucu yo tak ado baruk. Nampak dok? Ha, ni nok ngoyak wi pehe. Deh. Mako apabilo buat tujuh negeri mulo-mulo, yo, deh. Mako yo wi สิทธิ, ha, wi hok kepado tujuh negeri tu supo dulu. Setiap rajo negeri tujuh negeri ni meretoh kek mung, kek mung. Kek mung, kek mung. Ha, tapi bayar bungo mah, bungo perok naik pakok. Hok tujuh saat ni tu keno tujuh ni. Bungo mah, bungo perok jadi tujuh pulok. Ha. Daripado dulu mulo tu so yo, satu rajo keno ata. Bayar pun so. Ha. Pah ning dok. Ha. Jadi tujuh lah, ha, buleh dio. Jadi kato kalu jadi lagu ni, ni rakyat sakit sikit. Ha. Gambar dok? Yo. Tuhan yo ko banyok. Walaupun kito raso, oh, nok kito jadi rajo sendiri kawase kito ke. Tapi bo kito keno kutik duit untuk nok buat bungo mah ngan perok ni jadi sepik lah. Ha, kawase tu kito keno kutik lekek kito yo. Dulu rajo buleh kutik banyok lah, buleh ado hargo muroh sikit kutik rakyat. Nampak? Ha, tu kepandaie sie tu. Ha, caro dio. Tetapi apabilo dio guning lah, dio gi geleheng. Geleheng apabilo sie kato, bo jadi tujuh-tujuh negeri doh ni, bo nok meretoh wi sene lagi, yo keno ado wakil sie mari duk กำกับ dule. Keno ado gak. Ha, mako sie hata ผู้ช่วยเจ้าเมือง mari. Ha, ผู้ช่วยเจ้าเมือง mari ni, sie, ore sie. Ore pakok doh, ke mari di ore sie, banyok ke ore Lego, ore Segoro tu lah. Hata mari jadi กรมตะวัน กรมเมือง gitulah. Sedeke puok-puok rajo Melayu tujuh negeri ni, yo ado hulubale koh doh. Yo ado ore kiri, ore kane, yo ado menteri dio, hulubale yo ado cukup doh. Struktur doh siap doh dale kawase tujuh saat ni tu. Ado lako doh. Tapi sie bime kato takut tok reti. Takut mai dale lawe pulok. Mako yo hata demo ni mari. Ha, demo ni mari untuk mari tulung caro hal kutip hasil. Ha, mako ni yang berlaku dengan kerano gi berlaku apo? Gi berlaku di Kapung Paku Pasir Puteh. Ha, berlaku di Kapung Paku Pasir Puteh nak Khamis ni, dengan kerano yo ado tigo wakil daripado tigo negeri mai kutip hasil. Tine. Taro di situ. Yo, sebab situ yo kawase serbo saloh. Kawase tak jelas pade. Ha, di nak Khamis tu yang deng tu. Mudoh-mudoh kato, kalu kito tengok gak, apo ni, lek ni sai, lube, lek ni jambu, lek ni reme. Kalu kito tengok พื้นที่อำเภอ ทุ่งยางแดง lo ni, tu kalu kiro gak, yo tigo bako tu. Bako Telube sebeloh, bako Jamu sebeloh, bako Kota Baru Me sebeloh. Ha, yo tigo puak ni. Kito gamba tu tengok ni keda nak Khamis tu ke? Cabe tigo tu. Tu beloh tigo doh tu ตำบล tu. Situ tu. Situ yo beloh li keda tu. Habih keda mari timur di nak Khamis tu yo setengoh boleh. Lek ni ตำบลน้ำดำ. Lek ni ตำบลtelokแม่นา, อำเภอtelokแม่นา, อำเภอ tu. Yo beloh tu. Lek ni ตำบลพิเทน. Cabe tigo pak situ tu, tigo ตำบล tu. Balik ni, gini. น้ำดำ, Paku, พิเทน, telokแม่นา. Pak ตำบล, pak ตำบล. Lepah tu keda duk tengoh. Sebab apo yo, dulu yo jadi tepak serbo saloh doh. Dulu pun pasa ni gak. Yo dulu ni kalu di nak Khamis yo tepak ore lari doh. Tepak ore lari untuk nusuk duk situ doh sebab yo jauh daripado koto dan bandar. Dan jugo yo tak jelah sepade kato hak sapo. Kalu kito tengok gak zame-zame dulu ni kalu tanoh kok tu, yo tanoh kek Rajo Jambu. Rajo Jamu dakwo lamo-lamo doh lah kek tanoh Rajo Jamu. Tapi ore, watok-watok ore di kawase nak Khamis, yo jenih ore sai. Yo nok berak gi kok Kelabo, yo nok berak gi kok kali nge Fok Tube. Ha, tetapi ore hok ado kuaso, ado kutip hasil sokmo, Reman. Fok Kabu. Fok Kabu, fok Kota Baru Me ni, kutip hasil. Kalu hok kutip acaknyo fok Reme. Tapi tanoh Rajo Jambu. Ha, tapi ore yo gi Telube. Ha, ni masalah. Mako berlakulah musuh besar kali pertamo yang diketuai oleh rakyat sendiri. Rakyat sendiri bangun. Yo, ore panggil musuh Cik Bu. Ha, Cik Bu namo ore. Cik Bu namo ore. Dio rakyat biaso. Dio belum pado ning ni, pere belum ning dua tigo empat kali diketuai oleh rajo. Ha, yo. Deh, hok ning สงครามประชาชน sungguh. Ha, sebab gapo? Cik Bu tak ado di pengkale, tak ado rajo. Sebab yo kawase situ tak ado rajo. Yo jauh nge rajo, gamba kan mu Kelabo Tube. Rakok Jambu. Ni Kota Baru Me, keno lakoh mene leweh jauh. Gamba? Ha, ni Sungai Tube, hute. Jadi tok ore kapung sini ni tak ado rajo. Dio duk kat yo. Caro yo. Ha, dio ore pio nok lari, buleh gi situ gi. Ha, mako apobilo jadi lagu ning, bo askar gi kutip hasil ni, sebab gapo? Rakyat yo letih. Letih apo? Sebab keno duk bayar banyok. Sebab bo kutip hasil ni, yo rajo tigo-tigo ni nok kutip lah, kutip belako. Ha, yo duk biaso duk bayar ko Reme sokmo. Deh, tibo-tibo hok lek Telube ni mari tanyo, nok kutip. Ha, nok kutip pulok, nok kutip jugo. Kutip. Dan hok jadi masalahnyo, apo ni, Jamu hata mari tu. Ha, Jamu yo mari kok Rakok, mari kok Rakok, mari sapa di Paku tu nok kutip hasil. Kapung tu sir bayar nah. Dio kato, yo ni selamat doh sebab yo bayar ko Rajo Reme doh. Rajo Tok Nik. Rajo Tok Nik duk caro doh puak dio. Pah kan Rajo Jambu mari tu pulok, pah tu ore tak cok mano Rajo Jambu. Dulu ke. Mako demo ni pun tok jong. Jamu yo raso yo debe, nok kutip hasil. Ha, mako berlaku musuh besar di Paku. Ore panggil musuh Cik Bu. Cik Bu. Ha, musuh Cik Bu ni berlaku pado tahun 1826 di Kapung Paku Pasir Puteh. Lawe musuh Cik Bu antaro kapung situ denge Tok Na. Tok Na hok mari Jamu tu. Tok Na Jamu. Tak lawe nge Kota Baru Me, tak lawe nge. Okey, okey. Sai dok lagi. Dok. Khususnyo denge Tok Na hok Jamu tu. Yo Cik Bu ni pun asal ore Kelabo. Ha, yo ore lek ni, yo nok berak gi kok nu. Gi kok Sai kok tu. Keturune ni yo nok berak adak kok nu. Adak gi kok Sai, kok Kelabo, kok nu nah turun gi kok nu. Tapi tanoh sini, tanoh Jambu. Tapi ore kutip hasil, rajo geme. Ha, tu masalah tu. Manusia panggil berhenti ทับซ้อน. Berhenti ทับซ้อน, rajo jamu tak caro mano ni. Akhir kalinyo rajo jamu hata ke Sie mari duk kutip tanoh mula. Boh lepah pado rajo, pelisuh rajo ke, boh habih puok rajo keno perak habih. Rajo jamu hata ke Sie mari kutip tanoh mula. Hata Sie Kuwung, Sie Palah. Oh, mari kutip tanoh semula, buleh bih ko puok yo. Ha, itulah cerito dah, tak apolah. Lepah pado musuh Cik Bu, ha, lepah tu berlaku pulo. Ni rajo tujuh negeri tak ado apo lagi ni. Dengar khabar lah kato, oh, rakyat duk belawe dek nu. Panggil musuh Cik Bu, habih ado lah bari-bari ore tuo panggil zame musuh Cik Bu. Tak biaso dengar. Lamo zame musuh Cik Bu. Ha, zame musuh Cik Bu. Yang terlamo sungguh tu lah. Lamo sungguh zame musuh Cik Bu. Kerano disebut oleh masyarakat Petani kito, kerano Cik Bu ni adolah rakyat biaso, ajok rakyat biaso lawe. Ha, ni panggil wira sungguh ni. Akibatnyo peperange tu ado guno. Yalah, yo keno perak di Paku. Jadi di Paku Pasir Putih, Pade Palah ko satu tu, dah tu daroh bih lah ko tu, mati bih. Sakit jugok lah. Ha, sakit lah. Alah yo, alah sebab Sie mari perak sungguh. Tapi zame musuh Cik Bu. Tapi Cik Bu tak ado mati kato. Maso, gimano? Ha, lepah tu pulo baru berlaku pulo pere kali yang keduo. Pere di Jamu pulo kali yang keduo. Pere di Jamu kali yang keduo lepah ado musuh Cik Bu. Piyo pere nge piyo pulo di Jamu? Yo gini, denge kerano puok-puok di Paku Pasir Putih tu, yo keno igat rama. Yo keno igat rama. Sebab musuh Cik Bu tu. Zame musuh Cik Bu. Igat rakyat, igat gapo koh tu, kalu kito tengok sepoleh royak mi dulu lah. Sebab mengikut data ni penduduk di kawase ทุ่งยางแดง lah deh. Di kawase puok Nak De, puok Pasir Putih, puok Paku, ko satu keno igat. Tino, jate, semuo lepah pado pere tu ke. Keno igat, lepah tu yo pilih igat heret gi Rakok. Heret gi Rakok untuk nok naik sungai di Lace, nok wak tubik gi Jambu. Ha, boh jadi besi ni doh, jadi puok-puok Taning ko tepak lain pulok gi Dagro. Namo dok? Gi pere pulok Jamu kali yang keduo, gi pere di dekat-dekat Kanak Tanjung. Ha, tu pere besar. Pere besar kali tu, ha, itu berlaku pada tahun 1827. Setahun. 1827. Tahun lepah ado musuh Cik Bu tu ke? Sebenarnyo tak apo tahun yo, apo bule yo. Boh sudoh pere tu nok tarik gi dio buke selalu. Ha, mako pere besar lah di Nak Tanjung tu. Piyo wak palo pulok tu? Koh tu ore kawase tu lah. Ore kapung gak? Ore kapung. Buke rajo bangun dok? Rajo jugok. Puok-puok belako rajo lah. Baru bawak gi kepado tahun 1831 ke pere di Chenok. Nah, pere di Chenok pulok tu, denge kerano puok Kedoh duk belawe, duk beramak Sie tubik pado negeri dio. Lepah tu pere di Chenok. Ha, lepah tu, goro ni tok leh lawe, mako hata surat gi Lego, mitok tulung. Lego pun nok tulung, nok hata askar mari tulung goro cepat-cepat, tok de jah. Yo. Yo hata surat mari pado limo negeri, tujuh negeri di Taning. Mitok tulung naik gi. Suruh gi tulung segoro, lawe Kedoh. Tibo-tibo puok Taning ni tujuh negeri bersorak lah. Tibo-tibo bersorak, limo negeri sajo hok gi. Ha, duo negeri ni jong ขัดคำสั่ง rajo Sie. Iaitu negeri Reman, negeri Sai. Ado negeri sebab apo? Lube denge Kabu tok gi. Ha, yo tok mboh gi. Ha, gi pere, tulung Kedoh, tulung goro lawe Kedoh. Tapi kalu yo tok gi ni maknonyo yo ขัดคำสั่ง ตรา Gedo. ขัดคำสั่ง rajo, mako hukum besar ni. Bunuh ado kiro apo? Ha, hukum ปล้น tok ปล้น pun keno ทำโทษ dah. ทำโทษ teruk. Tapi limo negeri ni gi. Koh ning ni rajo Jering, rajo dio Sie. นายพาย. Rajo Nocik, Tuan Nik Kecik. Namo dio Tuan Nik Kecik. Rajo Taning, Tuan Sulung. Tuan Sulung, Rajo Taning Jambi Tigo. Rajo Taning deh. Nah. Lepah tu Legeh, Nik Deh. Rajo Nik Deh, Legeh. Jalo, Rajo Tuan Jalo. Jamu นายพาย. Ha, limo negeri ni gi, bo gi sapa di Chenok, tibo-tibo pak rajo dan jugo askar Jamu lari gi duk nge puok Kedoh. Balik kok tu. Balik kok tu. Sebab yo sorak doh belum ado tu. Ha, mako zame ni ore Kedoh panggil zaman musuh bisik. Ha, ore Tani panggil zame pere sabi. Isytihar sabi yang satu. Ha, Tani pere sabilillah. Mako pecoh Goro. Sebab Goro yo negeri haluh. Pecoh Goro, rajo Goro lari gi Lego, Lego hata surak naik Bakok. Mitok ขอความช่วยเหลือ, mitok tulung Bakok. Perak Tani nge Kedoh lawe. Dan kalu mengikut sejaroh, maso ni lah Tani deko doh. Turut sejaroh. Lawe ni, ha, lepah pado Tani jatuh, koh ni deko doh Tani. Sebab yo buleh hambak semuo ore Sie tubik daripado tanoh air dio. Naik pai di sakni pun lari bih doh, tak ado sikit pun doh Sie. Yo, kapung Sie tak ado lagi ni koh ni ni. Kapung Sie tak ado lagi, ore Sie di Tani tak ado lagi. Yo ado woke Sie mari duk ปกครอง, mari duk meretoh. Dan maso ni jugo, khabare kato Kedoh nge Tani duk lawe Sie di Chenok ni, denga pah Mekoh. Sebab ulamo duk gi mari, gi mari sokmo. Deh. Mako di Mekoh tu ado Jum'iyatul Islamiyah. Ketuonyo adolah Syekh Daud Al-Fatani. Ya. Syekh Daud lah wak keputuse, sorak nge Tok Guru, kelik mari semula di tanoh Tani. Tujue nok tulung Tani nge Kedoh belawe denge Sie. Buke sekada tu sajo, ado pulo Jum'iyatul Hizbul Muslimin diketuai oleh Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Yo asal dari Palembang, saing rapak Syekh Daud turut mari jugo. Ha, nge rombonge Palembang, turut mari kok Kedoh, jale kaki mari duk Chenok. Ni. Pah fok Tani tadi, Tani nge Kedoh tu, gi berambak Sie sapa ke Lego. Phatthalung pun pecoh, pah Lego. Pah betul nge Syekh Daud pun kelik mari Chenok. Pah Sie aska bantu dio hok mari Bakok sapa Lego. Pelago nge fok Tani Kedoh di Lego. Nok tehe tok leh, hundur, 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 mari sapa di Chenok, kali nge fok Syekh Daud. Nah, gi sontok. Ha, jadi duk hipung situ tu, duk belawe, duk tehe nge Sie situ tu, setahun 4 bule. Duk di Chenok tu. Merekah duk situ, pusat duk situ tu. Hok sayo duk bawok gi ore pak jaroh banyok-banyok tu. Duk gi tengok belako tu, kubur-kubur pak Syekh Daud duk situ sini banyok. Ha, ni abang zame musuh bisik ado pere sabe. Deh. 1831. 1831. Tapi akhirnyo haloh jugo. Hancur, haloh jugo fok Melayu lah kiro tu, buke Tani sajo, yo pakak Kedoh. Ya. Kelate Ganu pun mari tulung. Mako rajo-rajo Tani jadi pak ore mati habih. Hok gi tulung maso, ha, tarik uleh. Rajo Tue Nik Kecik, Rajo Nocik, Tue Sulung Rajo Taning, Tue Jalo Rajo Jalo, Nik Deh Rajo Legeh. Pak-pak ore ni mati belako. Mati di Belong Betong duo ore, mati di Tok Deng Sungai Padi duo ore. Lari pado Chenok, hundur, hundur, hundur gi suk sapa di Tok Deng, Sie berambak mati di Tok Deng. Sie berambak sapa di Belong, duo ore mati di Belong. Dan jugo ulamonyo mati ramai. Maso tu. Dan jugo Syekh Abdul Samad Al-Falimbani pun gugur syahid di Chenok. Kubur yo duk bantrap di Chenok. Syekh Daud sajo yang hundur kelik ke Mekoh, lepah tu gi meninggal di Taif. Ha, zame ni panggil zame musuh bisik deh. Kito panje semula lah ni ni. Ha, berlepah berlaku pere musuh bisik, setahun kemudie pulok, berlaku pulok musuh Tengku Sulung. Ha, berlaku pulok musuh Tengku Sulung. Yang tengok setiap peperange tu, sebab nok buleh bangun lawe tu, rekihnyo Sie hata wakil Sie mari meretoh. Kebanyake tengok belum doh tu. Yo kalu koh ni, kalu kiro ni, yo tak ado sakut sangat nge Sie hata mari. Jadi Tani cari celoh kato bilo yo raso semangat naik, peluwe naik, lawe. Bilo ado peluwe naik, yo semangat ni. Doh kato Tani koh ni tu naik denge semangat sajo. Ha, jadi kato cak, yo ช่วงนี้ ni, yo era ni, ni era masih lagi paka pede, paka pede kek panje, paka kerih. Ha, lepah tu yo belum เนชั่นสเตท. Ha, kito gamba tu kejadie semuo ni yo berlaku zame ni, dio kecek zame Rajo Tigo. Rajo Tigo Sie lah. Ha, รัชกาลที่ 3 doh ni, zame Syekh Daud, Tengku Sulung gapo. Ya. Lepah tu bo mari tahun 1834 berlaku musuh di Pulau Panjang. Di Kok Yau. Ha, di Kok Yau. Taba. Ha, di Pulau Panje di Taba. Ha, lepah tu tahun 1882, musuh di Jamu pulok kali yang ketigo. Ha, 1882. 1882. Ha, musuh di Jamu pulok kali yang ketigo. Ha, lepah pado ning lah jadi abang kato peristiwo besar berlaku. Sebab apo? Lepah pado pere 1882 ni, dio nok masuk era 1902 doh. Ni masuk era Rajo Limo. Masuk era Rajo Limo ni, Rajo Limo pun raso sakit palo doh. Ore Taning duk lawe sokmo, lawe sokmo, nok wak ke mano doh. Kalu kironyo ore hok kuak mari sere Taning Rajo Pak. Acak semo tu. Rajo Tigo, Rajo Pak ni kuak yo hate Taning. Rajo Tigo ni hok bena lah, sadik. Nge ore Taning Rajo Tigo sadik. Bo mari Rajo Limo ni yo raso kato, kalu yo nok perak-perak wak pasa ning ni, yo tak molek tengok. Denge kerano era Rajo Kelimo mari ni, dio masuk dekat-dekat nok masuk tahun 19 ni deh. Ya. Yo Mak Saleh ore putih mari doh. Mak Saleh ore putih mari duk merantau, duk musing, dan jugo yo di palo Mak Saleh yo mikir lagu ni. Negeri mano jajoh negeri mano dari Asia tu, yo nok make hok tu. Mato duk Sie tu duk dale mato yo lah. Ha, Sie duk dale mato yo, denge kerano Sie ni maha kuaso, maha amnak jugo dale Nusantara. Nusantara ni. Lepah tu Sie ni yo buleh jajoh bangso lain banyok pado maso ni. Wak limo negeri utaro Melayu. Duo tigo empat limo negeri ni. Ya. Taning, Kelate, Kedoh, Ganung, Perlis ni, negeri Melayu hok keno jajoh Sie. Sekali nge Taning supo, Kelate, Kedoh pun. Deh. Lepah tu, duo tigo empat wilayah di Khmer. Ha, beloh atah ni. Siem Reap, Phra-tabong, Sisophon pun tu. Deh. Ha, lepah tu Lao. Ya. Ha, Lao ni kato semuo. Deh, Lao ni Kelate ni, make beri kato ado oleh Pama sikit-sikit, hok Sie duk pege. Jadi Sie sebenarnyo, bakok nok gi lemboh Sungai Chao Phraya sajo. Tupuk tu lah, tepak yo tu. ไทยแท้ๆ Thai asa. Lepah tu turun mai ke bawoh Phetburi, Ratburi, mai ke bawoh ke Lego ni. Sie asa deh. Tapi hok lain lagi keliling yo tu tanoh jajoh belako. Sie jajoh belako. Mako ore putih yo ambik kes ni nok gi gati tange. Sebab gapo? Sebab di Eropah ni, yo semakin hari semakin maju, pah negeri demo di Eropah ni negeri industri. อุตสาหกรรม. Pah yo keno cari วัตถุดิบ, keno cari bahe-bahe untuk nok masuk dale kele-kele kemajue industri dio. Mako pado maso tu ni yo tok lain tok buke, bijih timoh hok nok sangat. Bijih timoh. Ni kalu Mak Saleh mari, lepah tu gi meretoh kawase, gi kuaso kawase-kawase hok Sie meretoh tu, rugi maso lah ore kato. Tapi kalu yo mari meretoh Sie sekaliguh tu, yo buleh abih kawase hok Sie gi. Yo tak leh wak mace tu. Yo raso pun tak labo jugo nok wak nge Sie mace tu. Sebab gapo? Sebab belum pado tu ni Sie wak perjanjie doh. Sie bijok. Sie de pitah doh. Ore lain keliling yo tu keno make di ore putih abih. Yang limo tu. Ha, Rajo Limo. Tapi belum Rajo Limo lagi. Susune lagu tu doh. Susune lagu tu doh belum Rajo Limo lagi, kerano Sie ni napok tu Burma pun keno make. Vietnam keno make, Melayu keno make, Jawo keno make bawoh. Mako yo pitah dulu, yo wak perjanjie Bowring, Burney dulu. Lepah tu perjanjie Bowring. Lepah tu yo pana denge yo ambik strategi yo duk tengoh, yo pege tange duo-duo di antaro Perancis denge British. Yo tarik gi mari. Ha, gamo dok? Kalu napok Sie ni berak ke Perancis, British raso ke lain doh. Dan jugo kalu wak rapak denge British, Perancis pun curigo. Ha, mako Sie ni keno wak aka supo kato, mung duo-duo jange duk kacek atah ku. Sebab mung duo-duo ni duk tepi ku, mung nok pelago nok duo ni. Dan jugo Perancis denge British pun ado perjanjie jugo lepah pado tu. Kato tak apo kalu itu, mulo-mulo tu kato nok beloh แม่น้ำเจ้าพระยา, Sungai Chao Phraya, mung sebeloh sore. Oh, tek beloh situ tu doh. Ha, tapi denge Sie pun duk tengoh, Sie pun bijok, yo tahu doh tu ore putih ni, Perancis denge British duk kecek hal lagu ni atah negeri dio. Yo pun kiro pesen dio, sapa nge yo wak buleh. Wak wi puok ni keno berjanji mulo di antaro British denge Perancis kato gini, mung tak karu Sie, ku tak karu Sie. Ya. Masing-masing duk tepi belako. Yo duk tengoh kat yo, wak เป็นรัฐกันชน. Jadi negaro tepi. Mako Sie ni yo banggo tu negeri kito hebat, tak keno jajoh di ore. Tapi buke tak keno jajoh di ore lain sebab yo kuat, ado kekuate, ado bede besar, buke. Sie ni ado otok yo cedik, yo buleh pelago ore lain, tak wani nok ambik yo. Ya. Ha, tu lah kebaike dio ado lah situ tu. Tapi buke kerano yo kede be. Ha, tapi otok yo de. Ha, tu kito ore Melayu ni belajar lah sikit. Deh. Mako, apobilo jadi lagu tu doh, tak apo Sie selamat, tapi tanoh jajohe Sie tu tak selamat. Buke kada Melayu Taning sajo dok lah maso tu. Ha, koh tu banyok lagi, Lao, Kemeng, kok tah-tah ภาคเหนือ di sano nu lagi dan jugo negeri Melayu di bawoh. Jadi British dan Perancis dio tahu doh. Mako Perancis ni kito tok tepi sebab yo takdok mai kuaso apo lek bawoh ngan kito. Ha, yo mai kat atah. Yo mai ko Indochine, dan Indochina. Jadi British dok nok negeri Melayu ni ni. Semuo ni, kiro. Sebab yo tahu doh negeri jajoh. Dan British pehe molek keadae di tanoh Melayu. Kato fok-fok rajo, fok ni takdok piyo setuju di nok duk ngan Siye. Yo. Ha, tapi buke kito setuju nok duk ngan British. Ha, tapi kito, yo tahu doh tu kejadie hok berlaku ni teruk mena ngan fok Melayu ni. Lebih-lebih lagi negeri Melayu Taning dan Kedoh. Kedoh ngan Taning ni ado peristiwo, ado pengalame pedih-pedih duk lawe ngan Siye. Ngan Siye. Ha, Taning ngan Kedoh. Lepah tu lebih-lebih lagi Taning. Sebab Taning ni so dibeloh tujuh, Kedoh satu dibeloh pak, supo yo. Keno gak Kedoh. Ha, di White Andrew, Kedoh pun keno di White Andrew. Kedoh so jadi pak, jadi Perlis, jadi Setul, Stung, จังหวัด Stung lah, Setul, Perlis, Kedoh diri, lepah tu Kubang Pasu. Kubang Pasu Jitero sano Danok. Pak, tapi Taning beloh tujuh. Ha, kan, mak? Ado tu lah samo, ha, Kedoh ngan Taning maso tu. Ha, ni ha Taning. Tetapi ha hok besa lagi nyo, ha keadae negeri Siye sendiri. Sebab belum pado tu, rajo kelimo ni yo mulo uboh negeri dio. Caro meretoh yo. Ha, caro meretoh dio. Sebab yo nok, caro yo mari nyo, sebab yo nok wi de dengan, ni mulo-mulo yo nok di rajo ke. Yo nok wi de dengan keadae dunio semaso. Pah yo duk baco doh ore putih duk mari, duk mari. Pah, pah, pah. Yo takdok tengok kawase dekak yo lagi, yo tengok tu India ngan Cino pun jatuh. Tanoh Arab jatuh. India ngan Cino hebat tak mano, tamadun besa pun jatuh ke jajoh Siye. Pah Siye kato ku ni Siye ni, banding ngan Cino ngan India ni jauh hebatnyo. Tapi demo ni jatuh jugo. Lagu mano Siye? Ha, yo nok ประคอง, nok bedong negeri yo lagu mano wi hidup molek tu. Mako Siye keno mulo kato, satu, wak gu mano pi wi ore putih beraso tu negeri Siye buke negeri mundur. ไม่ใช่ ประเทศด้อยพัฒนา อาณาจักร ประเทศที่ล้าหลัง Lalang. Ha, makno tu. Lalang ni gapo hok keno uka mulo-mulo? Satu, caro meretoh, duo, une-une. Jadi une-une Siye peseng kato, peseng wote, peseng hukum deno-deno, baik peseng dulu, adat-adat dulu, carik dulu tu keno uboh. Mako keno uboh ke mano? Yo keno ado sistem hakim. การศาล. Makno tu keno ado toh hakim, keno ado ทนาย, keno ado ลูกความ, จำเลย, nok kecek apo-apo tu keno paka rambut pelong, gulung-gulung katok gang macam tu lah. Ha, ni mulo-mulo taktik Siye pun. Bagus mano yo belajar ambik. Sebelum tu, kuaso semuo duk di rajo habih. Ha, duk di apo, dale istano lah. Ha, yo ราชาธิปไตย. Kerajae sempurna yang tidak penuh lah. Semuo rajo belako, semuo ha negeri ni duk rajo belako. Mako koh tu รัชกาลที่ 5 raso tu, kalu jadi lagu ni tok leh. Walaupun Anggerik yo ado rajo. Caro yo lain. Ha, tapi Anggerik yo ado Perdana Menteri. Yo ado kabinet, yo ado rakyat biaso hok meretoh sekali dengan rajo. Yo. Mako, hok mulo-mulo yo wak nyo, Rajo Limo, lain pado nok uboh caro ni doh, nok uboh selalu doh pun keno belajar. Dan jugo, so lagi nyo, yo เลิกทาส hambo. Sebab sistem hambo ni, yo menunjukkan bahawa darat. Masih lagi duk liat peseng adat zame dulu. Tapi yo nok hapus sekaligus hambo ni, hambo budok sekaligus ni, yo tok leh. Yo sebab yo nok wak wi ขุนนาง. Ramai lagi, yo, fok-fok, apo ni, datuk-datuk, menteri dio ni beraso hati. Dan jugo kuaso yo jatuh. Tapi yo kokoh uboh, kokoh uboh. Yo wak une-une. Jadi ore hok beranok Taning bebah. Bebah. Deko lah yo, deko. Lepah tu caro beli, caro jua, ore jadi kongkoh habih. Mako dio usaho untuk nok berabih bendo ni. Dan jugo nok berabih bendo ni, salah satu lagi nyo, yo wak wi datuk-datuk ni yo tak debe sangat. Kure kuaso, ha, kure kuaso sangat tu. Ha, caro dio. Dan lepah pado tu, bo yo uboh doh, yo mula ambik ore kapung biaso make gaji buleh. Tapi di tahap bawoh lah. ประทวน. Ha, deh. Dan hok pesanyo, dio mula tubik luar negeri, lepah tu gi berjale ke Eropah. Rajo limo ni tu. Rajo limo panda. Pah yo gi ni, sebab gapo? Usaho gi luar negeri ni, yo menunjukke kato yo jadi negeri. Gambar dok? เสด็จประพาส sebagai ziaroh dio ni, yo menunjuk kato yo pun jadi negeri. Habih yo gi di Rusia, gi di Prussia, gi Sepanyol, gi Perancis, gi England. Acak tengok dale berito tu banyok lah sejaroh-sejaroh yo. Yo gi wong, gi sokmo. Gi yang kapa tu, lok jame tu yo keno ควันไฟ doh. Keno pakai ไอน้ำ doh. Dah gi kok lauk. Gi tu yo menunjuk kato yo pun rajo. Yo mula pakai ye peseng barat. Ha, gi lak luar lah. Nok tunjuk tu yo ni buke pakai โจงกระเบน, kain sarung, ha, buke. Kawak sokmo dok lah. Ore maju, negeri maju lah tunjuk tu. Maju. Dan yo mula hata anok-anok dio dan jugo kerobak-kerobak dio dari istano ni gi mengaji, ambik-ambik ilmu di tanoh Eropah. Ha, sia deh. Ha, berlepah pado tu, kelik mari pado tahun 1892, yo mula wak กระทรวงมนตรี. Ha, yo bagi doh lah. Ha, bagi doh. Dulu rajo semuo ado kijo gapo rajo semuo. Ado สมุห์กลาโหม สมุห์นายก macam tu yo. Bo yo bagi ni 12 sudut. Yo ado กระทรวงมหาดไทย กระทรวงพลาธิการ กระทรวงเกษตร และ Timur semaso hanyo limo belako tu. Rajo limo belako. Tetapi hok rajo limo wak begitu napok nok memeh supo maju. Deh, tetapi ore hok jadi รัฐมนตรี กระทรวง 12 กระทรวง ni daripado anok cucu yo belako. Buke rakyat. Kuaso rajo ado penuh lagi maso tu. Ha, kuaso ado penuh. Sebab apo yo wak macam tu? Sebab belum pado tu, deh, yo ore-ore di negeri Siye sendiri tu yo mula maju. Yo mula nego sendiri luar negeri, yo mula tubik luar diri negeri tu. Dan jugo di Eropah yo berlaku berontak hapuh rajo pun ado. Ha, ore duk belarok contoh banyok tepak seperti Perancis. Perancis sendiri tak mau rajo. Rusia. Hok negeri besar-besar tu rajo keno perak. Negeri hok pak yo gi ziaroh belako doh tu. Ha, tapi rakyat yo gi perak rajo demo ni. Ha, mako yo pun bimbe jugo sebab ขุนนาง datuk-datuk di negeri Siye sendiri ni yo mula maju, mula apo, lepah tu napok kuaso ko banyok. Ha, kuaso ko banyok. Bo kuaso ko banyok ni yo nok wak wi rajo yo hok jadi dewo tu tak keramat. Mako yo keno uka. Caro uka yo. Ha, caro uka yo. Sebenarnyo ha, tahun 1892 ni, kalu kiro gok ngah hari ni 130 tahun. Ha, 130 tahun ni, ore panggil kato tahun perubahe besar negeri Siye yang, apo panggil, tarik kuaso semuo hok seluruh negeri mari duk di pusat so di Bangkok. Tarik kuaso negeri hok yo gi meretoh sak ni tu. Buke Tani sajo dok lah. Kito tengok wi luah sikit. Hok masuk hok ustaz sayo royak sak ni tu, di Isan sendiri, di Lao sendiri, di yo, sebab guano dah. Sebelum pado ni ado กระทรวง ni, hok ประทวน ni yo ado di tepak masing-masing. Supo Tani, kawase Tani yo ado rajo yo. Yo meretoh-meretoh tepak te dio, hanyo tunduk kepado Bangkok. Bayar kepado Bangkok, gutek se wi ke Bangkok, bagi taruh lagu tu lah. Kok Isan, kok utaro Siye pun lagu tu. Tetapi apabilo yo จัดตั้งกระทรวง ni, yo tarik kelik semula, lepah tu yo kokoh hapuh kuaso tepak te, pehe dok? อำนาจท้องถิ่น. Yo dulu อำนาจท้องถิ่น tu ado. Kuaso ท้องถิ่น penuh lagi. Ha, ado penuh lah. Mako yo tarik kelik semula อำนาจท้องถิ่น, wak wi kuaso tepak te tu habih. Kuaso tepak te ni biaso yo ado ตำแหน่งเจ้าเมือง. Yo. Ha, เจ้าเมือง ni buke rajo. Kalu เจ้าเมือง. Ha, kito jange salah pehe. Kalu kalimoh เจ้าเมือง tu buke rajo. Tak ado bezo kalu ni ado kiro panggil ผู้ว่า tu. Sebab เจ้าเมือง kok Isan, เจ้าเมืองภาคเหนือ tu, yo buke rajo doh. Yo hanyo jadi woke negeri, tapi kito ore Petani duk lekak namo rajo. Ha, sebab kito tu duk nge maso rajo lamo doh maso tu. Ha, tapi sebenarnyo mah kito ni kalu bako rajo sungguh meretoh atah namo rajo, yo keno panggil ราชาเมือง. Tapi kito diri lekak namo. Yo banyok puok kito lebih lagi puok hok duk banggo kato yo jadi anok cucu rajo. Duk panggil เจ้าเมือง situ. เจ้าเมือง เจ้าเมือง. Sebenar tengok dale kamus ke, เจ้าเมือง tu yo buke peringkat rajo doh. Woke Siye hok latik. Yo kito keno ราชา. ราชาเมือง. เจ้าเมือง tu lekak kalimoh Sie, bang kato jayo doh lah Sie tu. Tok namo เจ้าเมือง, ore Tani pun panggil เจ้าเมือง cok. Kalu Melayu tak apo, dio panggil rajo. Berapo tahun pun mano pun duk rajo situ. Tapi bo balik bahaso Sie jadi เจ้าเมือง. Pekak renoh lah. Pekak renoh. Oh, sungguh dio keno ราชาเมือง. Dari maso setahun, 130 tahun dulu tu, maso 1892, mulo Rajo Limo bangun ke, apo panggil, pejabat ataupun กระทรวง-กระทรวง, tarik kuaso gi kepado pusat tengoh. Nah, Sie panggil apo, รัฐราชการรวมศูนย์. Tarik semuo tu gi duk, putuse semuo gi duk di Bakok habih. Leh belum ado tu tu, negeri hok duk pemerintah Sie tu ado kuaso penuh. Walaupun harta hasil. Yo, sebab lagu ni, bo yo wak, bo yo tarik semuo doh tu. Lepah tu yo ado unit meretoh pulok. Maknonyo ado ผู้ว่าราชการ, neh. Apo ni, yo ado ตำบล, ผู้ว่าราชการ ตำบล gi sapa kapung doh. Ado rabuk มหาดไทย tapi yo tak resmi molek lagi. Yo rabuk มหาดไทย ni yo gi resmi molek zame รัชกาลที่ 6. Nah, lepah ado Rajo Limo doh. Ha, tapi Rajo Limo yo ado pasal เมือง. เมือง tu yo ado เจ้าเมือง. Lepah tu yo ado กรมการ yo, lepah tu mari ke ตำบล ke kapung dek bawoh. Mako เจ้าเมือง ni lah hok latik. ส่วนกลาง latik ore. Jadi, mulo di 130 tahun dulu tu lah hok kuaso Tani habih. Latik oleh buke Tani sajo. Tani jugo seluruh Sie ni habih kuaso dengan kerano pusat hata ore gi meretoh. Mulo situ doh. Yo, kalu kiro ambik dari situ sapa ke loning tengok kito. ผู้ว่า, kito tak leh jepuk. Tak ado kuaso apo. Bakok, sedangke kito duk negeri demokrasi, tapi gano ผู้ว่า keno hata mai Bakok. Buat apo kito tak pilih lah wilayah kito? Faham dok? Pah kito, rakyat kito jange raso biaso deh. นายอำเภอ kito nok pilih tok leh. Kalu kito nok wi maju sungguh อำเภอ kito, นายอำเภอ tu keno kito buleh pilih, kato kito nok wi piyo jadi. Kito keno wak เลือกตั้ง supo tok nembe tok mene mah kito lah. Supo ส.ส. tu lah. นายอำเภอ, ore Nayu, tak keno hata mari Bakok. Kito sorak, kito ลงสมัคร milih. ผู้ว่า pun supo. Tapi hok buleh milihnyo Bakok sajo. Nah, ผู้ว่า กทม. Ha, กทม. พัทยา deh. Pah lagu mano ni hok masalah hok wak wi negeri Sie tak kak maju, negeri Sie duk jadi elit, duk jadi dewo, rakyat tak kak maju, tak kak sene, tak kak kayo dengan kerano sistem pemerintah tak seba wi kepado rakyat buleh kuaso. Rakyat semuo dale negeri Sie ni jadi hambo. Walaupun nok hapuh, isytihar hapuh hambo. Walau mung jadi ครู, mung jadi ผอ., mung jadi besar tak mano pun mung jadi hambo. Sebab gapo? Keno tengok struktur pemerintah. Ado rajo, ado menteri, nampak dok? Lepah tu ส่วนภูมิภาค pulok ado wilayah. Tapi ore-ore ado wilayah moh kito, ore jadi rajo negeri moh kito ni ore Bakok. Ore jadi rajo moh kito ni, kalu buke ore Bakok pun otok Bakok, ore hok Bakok hata mari, walaupun ore Nayu moh kito pun, apo bedo? Nampak? Pah duk setahun, 2 tahun, setahun, 2 tahun, tukar. Tengok ล่าสุด นายอำเภอ 3 bule pado mari kito baru ni, นายอำเภอ Tabar. 3 bule mari duk tu, ย้าย pulok. Pah nok dio maju tu mano? Tak leh kiro apo leh. Ni ke mano? Ha, ni. Mulo pado sini lah, kalu bilo sapa kini 130 tahun, apo panggil kato imperialis, deh, sistem pemerintahe Sie ni, yo tok decentralize. Yo tok กระจายอำนาจ. Jadi kuaso-kuaso tempate, hok petue ni, kawase lain pado Bakok, habih. Kuaso habih, ha? Habih. Ha, mako dale kawase keliling Bakok ni, hok jadi ni, tibo-tibo Taning lah, tanoh Melayu lah hok jadi masalah banyok sekali. Kalu banding denge Isan, ha, walaupun pado era 120 tahun dulu, kalu bahaso Sie ni ปี 2544. Dan semuo ni berlaku pemberontakan besar belako. Di ภาคเหนือ yo berlaku ore panggil กบฏเงี้ยวเมืองแพร่. Ha, di Phrae tu. Ha, di Phrae tu, puok-puok ภาคเหนือ diri lawe nge Sie. Lawe sebab yo raso tu yo ni buke Sie แท้, yo ore เงี้ยว, yo ore Lanna. Ha, satu bako lagi. Buke bako ore di เจ้าพระยา dok. Buke. Ha, yo pun belawe tapi keno perak mati rama. Pah di Isan ni panggil กบฏผีบุญ. Mako buat yo wak peringate sokmo ore Islam. Yo raso tu, yo habih kuaso untuk nok menyetoh tanoh. Yo buke kato nok becek negeri jadi negeri suku. Peminat male ni jange saloh pehe. Yo takdok mikir nok wak negeri suku, tapi yo mikir kato yo nok menyetoh sendiri lah tepak steh sendiri. Duk bawoh negeri sie, tapi ado kuaso hok ado kuaso hok diri atah tanoh bumi dio. Pertuane yo tu penuh. Jadi ore Taning rajo-rajo tujuh negeri pun mikir lagu tu. Rajo tujuh negeri ni takdok nok becek Taning deko jadi negeri. Ha, yo, sebab koh tu tak agok bena nok lawe. Tapi rajo tujuh negeri ni duk usaho, duk belawe untuk nok jago hok ore Taning. Selaku ore Taning, ore Melayu duk di tanoh Taning, mako seharusnyo yo buleh maju diri, yo buleh kuaso sendiri di negeri Taning bawoh dero Sie. Takdok apo. Jama dok? Takdok apo. Ha, yo, habih, yo, kalu kito mikir saloh pehe tu gi kok lain tu. Yo Taning takdok nok merdeko. Tapi kito nok maju, kito buleh menyetoh sendiri, kito buleh kuaso sendiri, buleh netu sendiri di bawoh dero Sie. Tu pado maso tu. Maso tu. Maso tu. Bersamo jugo denge di Isaan, di Neo pun nok lagu tu. Supo, seluruh keliling Bakok. Ore pak Neo, pak Isaan pun mikir supo ore Taning pado maso tu. Tibo-tibo, Sie pun perak. Merak agak. Perak sungguh. Atau di hok Ustaz sebut saat itu, กบฏพิบูล sendiri tu, maso tu 2004 atau 44 deh. Kali yang pertamo hok tentero Sie guno alat senjato moden untuk matike ore kapong situ hok bangun lawe nge pusat tengoh tu, nge Bakok. 300, 400 ore agak hok mati dale mede pere, dale bene maso tu. Dio jadi ni meh sepo Dusun Nyo tu. Dusun Nyo ni baru. Tapi ni kato di Isaan tu, ore Sie sendiri ni, dio tengok tu ore Isaan ni buke ore Sie. Dio tengok tu ore Sie ni ore Lao. Dio tengok ore ภาคเหนือ tu ore Lana. Nge Lana hinggo sikit deh. Nge Lao, nge ภาคอีสาน ni tengok ore Isaan ni เป็นลาว. Lao ni kali Sie sendiri dio baco Lao tu kalimoh negatif. Lek tak molek. Hino doh kok. Hino doh. Pah supo nge ore Melayu mah kito pun ore Bakok panggil ore Khek. Tak samo doh. Tak samo doh. Habih tu yo buleh bunuh denge sadis tu. Ha, deh. Mako denge ore Neo, ore Isaan ni yo takdok masalah sangat. Buleh jadi kato yo samo buza. Dan walaupun yo, apo ni, suku-suku bangso pesek tak samo pun, jenih-jenih ore tak samo pun, yo samo buza. Dan jugo sistem pemerintahe di dek nung ni yo lemoh lamo doh. Yo haluh lamo doh. Tetapi bo mai tengok di sudut di Taning kito ni, buke. Taning kito ni, sikoh rakyat terhadap rajo Melayu tinggi. Duo, sistem rajo Melayu moh kito yo kuat. Jerak masuk dale hidup. Yo jerak masuk dale hidup pe menang. Walaupun Sie nok mai guno bahaso mano, ore moh kito ni yo tak pado. Mano rajo lu? Ha, yo raso, ore mudoh kato ore Melayu ni yo takdok sero kato yo ni คนไทย. Ha, habih ahli sejaroh Sie, hok moden-moden, hok maju, otok maju-maju, buke legu cat kuning tu deh. Yo. Dio kato moh kito ni, ore Melayu moh kito ni, เขาไม่ใช่คนไทย เราหลอกว่าเขาเป็นคนไทย ถึงยังไงมันก็แก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้ เพราะเราหลอกเขาว่าเป็นคนไทย Sie kacau lah wak lagu, wak apo, suruh kito ni, royak kato kito ni คนไทย คนไทย. คนไทย mano, kito ore Melayu. Kalu yo royak kato คนมลายู อยู่ในประเทศไทย, ha, tak leh ko. Tengok sikit. Thai Melayu, tak apo. Ke mano? Thai Melayu makno tu, ore เชื้อชาติ Melayu, สัญชาติไทย พลเมืองไทย. Apo nok pelek mano? Tapi Sie tu denga yo kerah kain dio, pah tu dio, yo legu dio, otok dio tu. Tak leh. Semuo keno di Thai. Thai belako. Pah tu kalu piyo hok nok nunjuk kato dio Melayu apo, yo gi perak. Tu hok jadi nge ore Taning, sebab ore Taning jiwo yo tak samo. Ore Taning yo tak jong. Lagu-lagu mano tak jong, kalu kito ado ore Taning, kito jong, dio panggil Thai, panggil Sie. Buke ore Taning doh. Keno mo Sie? Dah. เป็นคนสยามเหรอ ไม่ ไม่ buke. Ha, tunjuk ci depe lah. Ha, Sie. Walaupun demo make gaji tak bano jadi peringkat besa, tanyo, demo ore Sie ko? Ha, dak. Buke. Ha. Demo sport rak. Suko. Suko, senyum. Tapi Sie mureh. Deh. Ha. Sedangke Sie ni bangso supo yo. Hok Tuhe wak jugok. Oh, demo pun ore India yo suko sinyo. Oh, demo serupo Kauli yo gini tak apo. Tapi bo bane tu, demo duk posie mureh. Ha, gambar dok? Gocoh ajak gocoh. Ha? Ha, ni kalimoh. Sedangke status makno samo, tapi ore Tani yo tok leh nge kalimoh sie. Sebab ore Sie tindah yo teruk dulu. Banyak sensitif lah kalimoh ni. Sapa galo ni sebut nok ambik kalimoh sie mari tine atah bangso dio tok leh. Kalu kek dok nge Melayu mano hok tak apo bagi sie atah yo. Ya. Hei, ore, pok loh sie mari sita, pok loh sie. Mureh. Deh. Tumbuk. Ha, itulah nok royak kato deh. Situasi. Ha, mako denge kerano Sie diri pun tahu doh, kerajae Sie tahu diri. Doh cakap ha ni doh kan ha. Tahu doh kato nok apo ni, nok บังคับใช้, nok pakso une-une pakai di Petani susoh. Mako yo ado proses dio. Proses yo satu, duo, tigo, satu, duo, tigo, nok wi berjayo. Kokoh gerok lagi. Ha, walaupun 1892 yo isytihar pakai seluruh di negeri Sie. Sie. Tok hasil nge Petani. Ha, walaupun Petani pun kito buleh keno terimo doh lah. Apo ni, ผู้ว่า นายอำเภอ pun ore hok latik mari doh lah. Bahagie tu, bahagie ning hok duk kijo นายอำเภอ pun Sie belako doh lah. Sie ศูนย์กลาง mari. Jadi, hok kito jadi hulu bale, jadi datuk selai abih doh. Sebab yo แทนที่ด้วยระบบราชการแบบนี้. Ha, buke ore tempate, tapi mek ore lua mari jadi. Ha, yo บางตำแหน่ง yo นายอำเภอ ataupun นายอำเภอ, ผู้ว่า tak ado lagi, นายอำเภอ yo บางตำแหน่ง hok buleh. Iaitu puok anok Rajo Jambu. Suk sapa zame Haji Sulong ke, anok Rajo Jambu buleh jadi นายอำเภอ, นายอำเภอ Mayo. Jadi turuk, jadi keturune ni. Ha, mungkin dio turuk Sie. Rung-rung mano pun Jambu ni turuk Sie sokmo. Ha, tu jadi masalah. Deh. Lepah tu, tengok tak, rajo yang kelimo tu, hok yo gi ประพาส, yo gi ziaroh negeri-negeri hok nah lua-lua negeri lah. Turun mari kat selate, ke Semenanjung Melayu ni, acak dok dio turun mari? Lepah tu hasil gapo dio buleh turun mari kat ni? Ha, jadi gini. Situasi negeri Melayu tak samo nge situasi Lao ataupun Kemboja. Jadi negeri Melayu ni rajo-rajo gelisoh, kito gelisoh sokmo. Dan jugok rajo-rajo Melayu ni dio hidup dale keadae hok nati hari nok ambik kelik negeri Petani sokmo. Nok lawe straight. Ha, sungguh kato baru ni hok rajo Sie, rajo limo ประกาศใช้, kato nok ปฏิรูปการปกครอง. Ha, tapi keno rajo Melayu tak setuju. Rajo Melayu ni pasti kato asal dulu ku duk lagu mano mu buat lagu tu ha. Doh tu mu jange duk gaduh apo merento aku, aku jong bayar, jong bayar di Gotong Kali. Tu sajo. Ha, tapi bo wak lagu ni, yo menunjukke bahawo Taning ini adalah tanoh jajahe. Ha, ni puok Taning jidit jugo. Sebab dio ore putih tengok kato, oh, Sie merento lagu ning tanoh Melayu. Mako Sie British ni ado hok untuk nok rapah ambik negeri Melayu Taning. Sebab apo Sie duk jajoh? Sebab yo guno sistem jajahe. Ha, sebab bayar ทอง kali doh. Mako Sie pun baco kato kalu gitu tak leh wak lagu ni. Kalu wak lagu ni yo menunjuk kato kito ni barbarian. Kito ni เถื่อน. Tak maju seperti ore putih. Habih itulah yo keno gi wak lagu mano pun wak wi kuaso rajo-rajo di tujuh negeri ni timbul. Kure. Nok kure. Panggil ลดอำนาจ. Ha, ลดอำนาจ ni mulo-mulonyo yo wak gapo? Tahun 1896, yo mulo wak polisi untuk nok ลดอำนาจเจ้าเมือง. Iaitu rajo duk peseng tu. Duk di rajo. Tapi yo nok hata limo ore mari tulung rajo merento. Panggil กรมการตะวันกรมเมือง. Kijo yo. Yo ado ยกกระบัตรเมือง belak. Ha, belak. Ha, supo boto eh. Hok tempate doh ado belak mari lagi, ศูนย์กลาง. Hok duk lawe, hok duk baloh lah. Oh, Sie tak jang deh. Deh. Apo ni, ยกกระบัตรเมือง, นายด่าน นายภาษี gapo mari. Ha, cak mulo-mulo wak limo ore ni mari duk. Lepah tu mari tahun 1898, Sie mari ยกเลิก, mari bata การเก็บภาษี, caro kutik hasil hok rajo Melayu. Hok ning hok jejah nge rajo Melayu. Sebab belum tu rajo Melayu duk kutik sendiri. Kutik sendiri. Wak emo hasil baka. Yo. Deh, hasil canu, hasil nak, hasil kapa penego, Hasil gapo semuo tu rajo Melayu kutip sendiri, tujuh negeri ni lah. Yo kutip, kutip, kutip. Yo ado lah bahagie yo hata naik Goro. Goro hata naik Bakok. Ha, dulu. Tetapi bo mari tahun ni, 1898, Rajo Air ni hata เจ้าหน้าที่ suku. Naik kutip hasil. Ha, hata เจ้าหน้าที่ suku mari pado ส่วนกลาง. Wak demo Goro Bakok ikutlah. Mari tujuh-tujuh negeri, lepah tu mari kutip gati rajo. Pah rajo nok kato gano เจ้าหน้าที่ hok wak tera gedo mari. Rajo pun catung Tok Jong. Bo Tok Jong tu rajo pun wak surat rayue. Ha, lepah tu perangai puok rajo Melayu Taning ni, yo wahi hata surat gi ke British. Ha, hata ko Bakok ko? Hata ko British tek, hata duo. Yo banyok keno hata, yo wahi ngadu British. Ha, ngadu British. Oh, ni hok Sie nok mureh ni Sie kato, mu dok woh ku. Tapi bo ado masalah mu wahi ngacung ko British. Apo sangat? Ha, bo ngacung ko British, tujuenyo puok rajo Nayu ni ngacung ko British, tujue nok wi British geno ke Sie. Ha, dok situ. Ha, kok mano mu wak ngan puok Melayu? Ha. Sebab yo tahu doh tu hok ni dok nok ni. Puok British dok nok. Mako tu Sie ko nok mureh. Pah Sie dok sakit palo lamo-lamo doh. Tu puok Taning ado apo ngacung ko ore putih. Ado apo ngacung ko ore putih. Apo mu tok kecek ngan aku? Ha, mako bo lagu ning doh ni deh. Jadi masalah sebab kutip hasil, akhirnyo apo ni, Rajo Sie pun panggil ore untuk nok sorak. Panggil rajo Melayu gi sorak. Kato puok mu nok gu mano? Habih tu rajo limo ประภาส mari sokmo. Mari sokmo, mari sokmo, lalu nok gi Batavia Jawo pun masuk mari. Lube, Taning, mari cak. Mari pak tu jamu ore ข้าราชการ pun mari, yap toko rajo Taning pun keno mari duk tunggu muko depe. Lagu tu lah. Lepah tu keno hata bare ถวาย ko rajo. Ha, sebab mari acak lagu ni ni, yo Mat Saleh ni apo ado pemberito dio. Ore sepai dio duk ko Taning, yo pun tengok napok ore kato rajo Nayu keno masuk, ore tunduk rajo Sie. Yo napok kan. Ha, bo mari sokmo ni nok tunjuk kato mu duk woh ku. Ha, tu contoh. Ha, tapi pado tahun 1899. Ha, bo mari dok cak doh raso เข้าร่องเข้ารอย doh. Rajo Bakok pun wak tubik gapo? Panggil wak tubik พระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ ร.ศ. 116 เริ่มมีข้าหลวงเทศาภิบาล Ni rajo yang limo gini. Rajo limo gini. Tak ado Anglo gi, ni tak sakut Anglo gi. Sebab bo yo kure kutip hasil diri. Lepah tu bo yo hata ore dio masuk gi meretoh, wak wi kuaso rajo yo turun lah. Caro untuk nok mengurekan kuaso rajo-rajo Melayu maso tu. Ha. Step satu, duo. Ning adik kakok semuo nok kena perangai Sie, yo koko make, koko make. Kito jange napok tu yo baik-baik mari so, dok, yo koko make, koko make. Sie ni walaupun depe napok tange sebeloh depe belake jange, belum tentu ado pisa. Pisa lek belake so gi nanti tike. Keno kena dek Sie. Ha, Kajo Air Sie ni wak main depe ni baik manih lah. Belake yo wak pisa. Kajo Air lah, Kajo Air Sie dulu doh pun lagu tu. Lagu tu doh. Perangai ore Kajo Air Sie ni. Ni lagu tu. Mako apabilo yo ประกาศปกครองท้องที่ ร.ศ. 116 ni, lepah tu yo nok wak ข้าหลวงเทศาภิบาล. Mulo tahun tu. Ha, ข้าหลวง ni makno tu, yo keno ado ore sore pado Bakok untuk tengok semuo tujuh negeri. Ha. Rajo ado lah tujuh tu. Ha, sebab gapo yo kato gini, tujuenyo, kalu puok mu ado masalah apo, mu sapa kepado ข้าหลวง. Ha, ข้าหลวง hata naik Bakok, ni untuk nok mempermudahke hubunge di antaro kerajae pusat di Bakok denge negeri-negeri Melayu tujuh negeri. Nah, mulo situ. Ha, alase yang mudoh-mudoh je, Sie lagu tu je lah. Tapi sebenarnyo bimbe banyok perkaro. Kito tak keno hurai banyok doh lah. Bimbe takoh hati rajo ni kokoh jah, kokoh jah, nok eret gi duk nge British. Ha, deh, lagu tu. Mako, apabilo wak lagu ni doh, Rajo Taning, Rajo Telube, Rajo Legeh belawe. Tok Jang. Ha, Tok Jang. Yo, sebab ado ข้าหลวง gu ni Tok Jang. Sebab yo tahu ข้าหลวง tok pehe hukum-hukum kito. ข้าหลวง kato yang pertamo mari di Bakok doh. Oh, mari pado Bakok. ข้าหลวงพระยาสุขุมในวินิจ Yo. Demo ni mari, pak, mari ubah, ubah habih. Ubah hak une-une. Une-une tepate. Contoh, pado zame ni, setiap tujuh negeri ni, lebih-lebih di Taning deh. Yo. Taning, Tengku Dul Kodir duk jadi rajo. Di Taning ni, setiap Jumaat, keno beramak gi masjid. Ado hukum, piyo tak gi masjid keno rote. Piyo tak hukum? Ini hukum Melayu, hukum Melayu hok duk guno dale tempate ke. Bo mari zame ตั้งข้าหลวง pado tahun 1809, yo tak leh guno doh hal sini. Tak wi. Tak wi sini. Yo keno paka unde-unde peseng bek pakok paka. Ha, tu dio. Deh, pehe tu. Ha, mako Taning, Telube, Legeh, hata surak gi ngadu di British. Kato demo ning cema agamo Isle. Pah tu banyok hukum-hukum jenayah sakut ngan Isle gapo tu, Siye ni lengeh-lengeh. Dan jugo banyok peristiwo-peristiwo berlaku koh ni. Sebab ข้าหลวง mari kali ngan เจ้าหน้าที่ yo ni ado rogo tino doh. Ha, kito buleh baco tu, surak yo hata gi British. Kato ore Nayu keno wak nanyo, ore Nayu keno wak kenak. Daripado woke-woke, daripado woke-woke, ore-ore hok mari kali ngan ข้าหลวง, yo rama kok mari duk mengetah di Taning. Dio ingat keadae, Ustaz? Ado bezo keadae lo ni doh? Tak bezo. Dio hata mari pun napok gak atau berlaku peristiwo duk berlaku gapo demo kito. Ado sokmo demo kito ni. เจ้าหน้าที่ turun mari pak kato lah ฉันรักเธอ ฉันรักฉัน. Ngamo dok? Tapi main ore tino, ha, perut besa. Ado gak masalah tu. Ataupun rogo ore, nyuri rumoh ore, ataupun igak ore kokse. Ha, dulu tu. Yo wak ore Taning tokse lagu tu. Ore Taning raso, oh, sakit palo duk lagu ni. Yo. Deh, pah zame ni parti-parti perjuange ore Taning tak ado lagi. Tak imo lagi. Tapi ore Taning duk สะสม ore panggil. Duk kutik kesedihe. Tahu dene. Kutik kesedihe. Koh ni tak apo lah, yo ado rajo lagi, sebab rakyat pun mikir tu rajo tanggungjawab. Yo. Habih rajo puok ni keno wak surak lagi kok tu kok ni, kok tu kok ni. Bo mari tahun 1909, Siye wak tubik pulok ข้อบังคับสำหรับการปกครองบริเวณเจ็ดหัวเมือง ร.ศ. 120. Pah tu, hok ning hok teruknyo, sebab gapo? Sebab pemerintah tertinggi di tujuh negeri ni adalah ข้าหลวง. Rajo duk bawoh ข้าหลวง. Ha, ni talah lah. Dulu rajo doh ambik ข้าหลวง mari untuk bantu. Jadi duo. Jadi ore tengoh sajo yo, leh kiro pun. Ha, mari bantu rajo. Rajo ado tue tepak. Hok ni supoto นายก dengan belak. Ha, yo lagu tu yo. Deh. Tapi bo mari tahun 1901. 1901 ni waktu tubik unde-unde ni, ข้าหลวง mulo-mulo hok mari ni namo พระยาศักดิ์เสนี. Ado getok ศักดิ์เสนี di Taning tu. Mako bo mari unde-unde ni rajo semuo keno duk bawoh ข้าหลวง. Ha, kok tengok yo, kok wak perene ข้าหลวง tak supo dulu lah tu. Jadi kok banyok lah, kok kuat lah kuaso hok ข้าหลวง diri hok mari tu. Ha, sebab mudoh tu rajo buke ore pemerintah tertinggi yo. ไม่ใช่ผู้มีอำนาจสูงสุด doh. Ha, yo haloh doh lah. Nok meretoh negeri mudoh kato sudoh diri Siye. Ha, itulah bawok mari kepado tahun 1902, apabilo Rajo Taning, Tengku Abdul Qadir Rajo Taning, Tengku Abdul Muttalib Rajo Telube, Tengku Ngoh Samsudin, nete. Nete gubernur tadi, ข้าหลวง tu. Gubernur Siye tadi. Ha, dan jugo apabilo nete gubernur tadi, mako Bakok hata พระยาศรีสหเทพ turun gi, pah tu Bakok oyak kato gano, อนุญาตให้ใช้มาตรการเฉียบขาด. Maksudnyo เฉียบขาด ni? เฉียบขาด ko kalu kecek tok leh, kecek tok leh kiro gapo, buat, okey. Habih itulah igak pak ore. Tengku Abdul Qadir keno igak, Tengku Abdul Muttalib keno igak, ni deh Rajo Legeh, Tengku Ngoh Samsudin pun keno igak Rajo Legeh, dan jugo tue lebih Rajo Reme keno perai kalu doh. Ha, ni เฉียบขาด sungguh, wak ngan raman. Te ngan rajo sajo tu. Ha, rajo sajo keno igak. Pah tu walaupun, apo ni, dibebaskan lepah pado tu. Deh, tapi semuo bebah doh kelik rumoh tu, demo pege belako doh. Yo cabuk bih doh ตำแหน่ง เจ้าเมือง sebab yo igak. Bo yo igak gi rajo tak dok, 1909, kerajae Siye รัชกาลที่ 5 ประกาศจัดตั้งมณฑลปัตตานี ngan resmi doh lah. Hok tujuh sak ni tu habih. Tujuh tadi habih. Selai habih, tak dok doh tujuh negeri. Tetapi ado มณฑลปัตตานี, pah tu ado เมือง banyok. Banyok lah. Ha, pah tu bo laki-laki bagi jadi จังหวัด gapo. Bawok mari tahun 1909, baru perjanjian Anglo-Siamese. Tamboh kesedihe pulok bagi ore sini. Tamboh kesedihe pulok bagi ore Petani kerano yo keno pisoh daripado negeri-negeri Melayu tepak lain. Yo. Ha, kalu kito tengok sebenarnyo proses sini ni panje. Yo. Jadi kito nok cerito, insya-Allah lah kito cerito denge pelaik soso-soso. Deh, tapi hari ni, male ni kito nok wi tahu kato kejadie yang berlaku di rumoh kito dan jugo negeri Sie ni, yo akibat daripado tahun 1892, Sie ni wak นโยบายรัฐรวมศูนย์. Bermaknonyo, dio hapuh kuaso ore tepate dan jugo yo heret kuaso semuo gi duk Bakokso. Mako ini yo bergadoh denge demokrasi nge dunio. Jadi kato ning lah wak wi negeri Sie tok maju dan jugo rakyat-rakyat negeri Sie tok leh kayo, tok leh maju, tok leh bebah seperti ore-ore negeri demokrasi lain. Jadi kito, hei, gamo kato kalu kito nok maju lah hidup keno jadi pegawai kerajae. ต้องเป็นข้าราชการ. Pah kito gamo kato ข้าราชการ มันคือขี้ข้าราชการ. ราชการ ni pehe dok gapo? ข้าราชการ. ราชการคือข้าราชการ Hamo rajo meretoh. Hamo rajo meretoh. Tu ข้าราชการ. Mako kalu sistem ini mudoh kato sistem yang tok maju. Walaupun isytihar dio diri negeri Sie ni negeri demokrasi, tapi sistem masih lagi guno sistem dewo. Yo. Rajo jadi dewo besar duk meretoh negeri ni. Hak ning lah wak wi ore Taning ni tokse, sebab ore Taning yo maju doh. Ore Taning otok gi jauh doh. Demokrasi doh. Ado sistem sultan pun, sultan hanyo woke Tuhe yo untuk meretoh manusio di negeri ni selaku khalifah. Yo. Makno tu rajo ni kito buleh tekuh, buleh kato apo buleh. Tapi negeri Sie hok duk guno doh ni buke mace tu. Mako itu jadi masalah besar, buke ore Taning sajo, ore เหนือ, ore อีสาน pun tok setuju. Dan jugo maju tok maju duk di ผู้ว่า. Kalu mudoh-mudoh kato. Ketuo tu negaro. Apo kito tengok kato ผู้ว่า ni, yo jujur taro mano untuk nok พัฒนา satu-satu wilayah. Ke yo mari untuk pege jawate, terimo gaji, nati hari เกษียณ dan pindoh kelik rumoh yo. Ha, yo lain denge kito pilih diri. Yo. Mako kito ore Petani, kito keno usaho pakak-pakak, wak guano pun negeri Sie ning ado perubahe besar, wak guano pun kito keno buleh milih ผู้ว่า. Kito keno buleh milih นายอำเภอ. Buke rawi Bakok nge Pattaya. Kito takdok nok beko. Kito takdok nok pisoh negeri tanoh bumi Sie. Ngerti, tapi, Ngerti doh tu, yo. Untuk perubahe Sie. Sie nok maju tok maju, keno jepuk ผู้ว่า, keno jepuk นายอำเภอ pado motom. Piyo jadi pun supo. Ha, yak bodoh, yak bodoh pulok doh. Piyo jadi pun supo. Ha, mugoh mu bodoh ambik ore bayar duit kat mu. Mu tok pilih ore hok molek sungguh hok mu nok yo meretoh negeri. Ha, nok buh ko ore lek belake. Uboh daripado kuaso sentral di Bakok sakni tu, jadi kawase masing-masing ado hok untuk memilih ketuo nok meretoh yo, nok maju kawase-kawase yo sendiri. Yo, kito gamo gini, negeri ni ado Bakok so keno. Keno semuo kemajue keno gi duk Bakok. Ado kelimoh kato, Sie itulah Bakok. Sebut tak Bakok itulah Sie. Ha, tok buleh. Jadi, takdok sebut kato nok gamo Sie, napok sini. Dok. Yo, kito tengok gini. Negeri demokrasi di dunio ni, buko purung sikit. Kito ore Melayu, ore Sie tu yo payoh doh nok buko purung. Sebab yo keno ukuk kuat. Samo Sie sendiri tu. Kito ore Melayu cubo kito tengok. Jadi, cubo kito tengok kato negeri demokrasi, negeri yang maju, yo buke ibu koto sajo hok maju deh. Semuo wilayah yo, semuo kapung halame dio, semuo daeroh-daeroh yo maju samo-samo de belako. Ha, tapi kalu kito tengok negeri Sie ni, Bakok ni duk gitu. Pah tu จังหวัด ni duk gini, duk bawoh. Jauh sangak lah. Pah kalu kiro gok semuo tanoh bumi lah negeri Sie belako, gano tok wak wi maju supo belako. Maju supo belako, jange tengok di kato samo ado batah minyok ta. Buke banding situ dok. Ha, jange tengok kato samo ado api ไฟฟ้า. Yo. Kito keno tengok kato คุณภาพชีวิต, kualiti hidup. Kito tahu Bakok ore susoh rama. Ore susoh rama tu ore อีสาน, ore rumoh kito gi duk kijo Bakok. Ha, satu. Buke ore Bakok sebenar, ore Bakok sebenar hidup sene. Ha. Sayo denga satu ore อาจารย์ hok naik pantah kecek maso tanggal 1 Mesa hok lepah ni. Yo, terus lepah pado 1 April 2435, hok cukup 130 tahun sakni tu. Lepah pado tu le 4 tahun, timbul ke teseng tapi Bakok, itulah หัวลำโพง. Satu wak wi semuo perjalane hok duk ชายขอบ panggil ni. Tok kiro Taning, selate, utaro, Isan sekalipun, semuo tu ngadak pado Bakok abih. Sebab yo gi sentra di situ semuo. Lepah tu jale mano hok kereto api Bakok sapa tu yo redoh hute untuk maju, maju maksudnyo untuk gi buko bana sajo. Lepah yo banding yo buko ดาวเทียม suluh maso male. Lepah tu yo buko panggil cahayo pito, Ustaz. Yo banding cahayo pito satu negeri hok mulo-mulo yo tunjuk negeri Jepun. Jepun selepah daripado uboh caro meretoh jadi decentralize, kacak อำนาจ geh abih tu. Pito mek di utaro sapa selate tu samo ceroh. Ceroh samo. Tapi yo mai buko peto dari sie, pop mari, pak ceroh kali mano? Bakok tu yo. Lepah tu, kok lain gelak tu. Tupuk haluh di ขอนแก่น, tupuk di โคราช, tupuk di เชียงใหม่. Yo toh lagi banding nge Jepun, ado lain. Kalu nok decentralize, nok kacak อำนาจ sungguh, nok sie buke peto male, buke peto di Bakok sajo ceroh. Nok ceroh abih. Wi samo ceroh. Apabilo lepah pado 130 tahun dulu tu, semuo pito ngadak nok Bakok abih. Kito, wak kito ni, generasi kito, ataupun generasi abe lepah ni, nok cari kijo mano kalu takdok mah kito? Kalu takdok lakoh male, gi jadi ยาม di Bakok. Ha, tu. Gi nok kijo di Bakok. Keno duk Bakok untuk nok majuke diri dan akek status tue tu wi tinggi. Buke kato keno duk tepak te. Ha, ore nok jadi programmer keno duk sini. Gaji samo yo nge Bakok, 30,000, dok. Nok gaji tinggi, keno gi Bakok, gi Bakok. Ha, tu. Kito tengok dekat-dekat kito Malaysia. Walaupun kito terkenal denge Malaysia ni Kuala Lumpur, KL, Kuala Lumpur tu ibu koto. Tu ibu koto tepak meretoh. Yo. Tapi walaupun takdok Kuala Lumpur pun, kalu kito ore petani buleh gi kijo di Terengganu, buleh kijo di Kuantan, di Pahang, buleh kijo di Johor, buleh kijo di Melaka, buleh kijo Negeri Sembilan, di Perak pun buleh. Yo. Tu nok royak tu sebab kemajue yo sudoh kecai, sebab Malaysia yo takdok รวมศูนย์ di pusat, yo takdok toko di pusat Kuala Lumpur. Yo. Yo setiap negeri yo ado menteri besar, yo ado rajo negeri masing-masing. Ha, tu salah satu contoh doh. Kato maju. Ha, tapi kalu kito tengok negeri sie ni, duk jadi lagu, duk pesen ni lagi. Mako, hok jadi masalah tadi, ore Melayu tadi, hok yo noknyo, makno tu yo nok kuaso tepak te dio. Abih puok-puok rajo Melayu tadi Tok Jong Sing namo, walaupun akhir sekali yo keno tipu. Rajo sie mari tipu dio suruh seng jugok. Sebab hata ore mari balik baso kok lain. Akhir sekalinyo Taning, Rajo Taning ni keno pelisuh denge kerano keno tipu seng namo sajo. Ha surak ni lamo-lamo doh, dio sapa nge rajo Taning wak contoh bagi puok kito. Kato keno tipu seng namo. Lepah kito anok buoh sapa hari ni ni, kalu tok cerdik lagi dio keno tipu seng namo lagi ke pade lah. Hok tu suruh denga sejaroh. Surak hok kajo wi tahang wak gi rumoh tu baco wi laik. Nyawo wi panje, wi keta ni keta dulu doh. Keno seng namo tok seng namo, seng ha, malah nok bose, malah lagi yo kelik tu. Ha, yak kito jadi mikir pandok. Beh wegah hari mai nge mai. Ha, malah bose pun kito tok tengok, kito seng po tu. Bo kito baco pak perak, esok gi pak, buleh ambek lah esok luso. Yo buleh ambek saloh bih doh. Sebab apo kito doh bodoh, gi seng namo. Tok tahu, buke bodoh, tok tahu. Bodoh doh. Dio tok tahu keno surak wak gi. Tok panda baco pun ku tok mau seng. Gamo dok ku keno tu kak ทำไมไม่เซ็น กะอ่านไม่เป็น กะไม่เซ็น Ha, พระอ่านให้เป็นเพียว Yo kato dio หาคนมาแปล tok soh. Yo nok ambek ore mari ple wi tok soh. Kito yo kato kito cari diri ore hok kito rak. Ni balik. Ha, kito ado pio le kapung hok kito rak wi yo tu mari baco wi, wi balik wi kito. Jange ambek ore yo. Sebab kalu ambek ore yo, nok jadi supo rajo tu ado sejaroh dulu lah. Keno tipu lah doh. Bab surak pese lain, yo mari balik pese lain. Okey. Deh. Kalu itu, kak ni lah male ni untuk kesimpule kato, 130 tahun negeri Sie guno kuaso sentra tu. Kuaso sentra yang bergadah denge demokrasi dunio, itulah yang menyebabke wak wi Taning mula ado masalah, bawo gi sapa ke Anglo dan ore Taning mula lawe. Sebab apo? Mulo tu ore Taning takdok apo li. Ore Taning kato takdok apo deh, ku nok duk nge mu Sie o takdok apo, tapi ku jange bayar. Tapi mu jange duk gaduh gapo ha ku nok meretoh sendiri ni. Mako bo sia tok wi jugok, sia tindah jugok. Akhir sekali ore tani kato, mako mung tok soh doh sia mung nok meretoh ku. Mako aku keno menuntut meretoh diri denge caro becek bumi tubik dan merdeko negeri Tani. Sapa hari ni, bawok hari ni lah. Sebab gapo kalu tengok asah dasar pado hari ni, kalu bahaso sia panggil สยามเนี่ยหมดความชอบธรรมที่จะปกครองปัตตานีอีกแล้ว Tengok pengalame zame dulu, yo kato sia จริงจัง taro mano, จริงใจ taro mano nok meretoh ore tani, jujur taro mano nok meretoh ore tani. Ame Tani jatuh, suk sapa ke hari ni, tengok kejujure yo temu ke dok. Yo wak nge hati 100 ke dok. Ke yo wak nge kerano duit งบประมาณ, nge kerano yo wak wi kito nok wi dik duk woh yo, ke yo kaca-kaca nok hapuh kito jadi sia denge caro kito tok khabar. Mako ore tani dulu yo de pitah doh, mako yo kato pade doh maso mung sia nok meretoh ku. Mung nok jajoh ku, mung tok soh doh nok jajoh ku, nok meretoh ku. Mung tok leh meretoh ore Melayu sebenar sebab hati mung takdok nok meretoh, mung nanti tindah so. Mako maso untuk ku nok bakik lawe dan ambik kelik negeri Tani ku meretoh sendiri. Ha, tu dale pendapat ore Petani. Bawok mari sapa hari ni lagu tu. Dan selagi sia takdok perubahe. Lo ni takdok napok ciri-ciri apo kibok nok beruboh. Contoh kalu sia uka semula wi decentralize กระจายอำนาจ, ผู้ว่า buleh milih, อำเภอ buleh milih, ataupun wi hok kepado tempate. Buleh jadi moh kito ore berjuang berhenti. Berhenti lagu mano? Kokoh kure lah. Kokoh kure. Sebab nok lawe gapo lagi, dio hok mai ko banyok. Tetapi napok ciri-ciri lagu ni, sia tok wi. Sia keno make semuo ore Melayu. Mako agamo jawab kelik lalu doh. Tok nok kecek banyok doh. Wajib pi jihad doh hok nge mung untuk lawe sia. Cuk. Deko Tani sudoh. Baru sene ore Petani. Selagi duk bek ni nge sia, raso niat lah kato mung nok buleh duit lebih lah kocek, mung nok hidup ame raso selamat tido tengoh male dale rumoh. Kalu masih lagi duk bawoh sia hok meretoh bek ning. Bek ning. Sia hok meretoh bek ning deh. Ha, bagi kito pehe. Sekat ni lah male ni. Nah. Hata kelik kepado Cikgu Anwar. Yo, hata kelik pun denge suk denge apo? Semangat ko doh. Yo, hok bendo benar. Bendo gitu doh. Kecek betul-betul lagu tu lah, kato bendo benar. Yo, kasar doh. Nah, itulah. Semuo tu nok hurai kato 130 tahun berlaku gapo dan setuh atah hidup pe kito Melayu Petani gapo tek. Tapi sebenarnyo buke Melayu Petani sajo dok setuh maso tu. Seluruh negeri hok sia gi jajoh tu setuh bih. Gini kemare hok di Isan, Isan tu wak 3 hari doh. Jak semarai hari ni. 3 hari marai deh. ภาคอีสาน tu yo wak perayae besar mengingati 130 tahun ni. 130, 120 tahun. Ore Isan habih kuaso duk bawoh jajoh sia. Mako ore Isan bakik-bakik naik semula nok menuntut kelik kuaso Isan denge sia. Nah, di tempat kawasan lain mula bangun. Lah kito pun mula bangun gak betul ni. Ya, sepertinya seperti tahu kena diri lu, denge jati diri lu, denge sejaroh diri lu. Nah, semuo hari ni, nah, male yang pertamo, EP yang pertamo dari bulan Ramadan, EP yang istimewa, dan di Ramadan male yang ketigo bagi kito. Nah, terimo kasih semuo penonton hok tengok diskusi sejaroh kito, 1400 lebih, dan like 1300 lebih, komen 180 lebih, dan jugo share tu 1060 lebih. Maaf tek, dale minggu ni takdok baco komen. Nah, baco supo panye. Sebab nyato tok share tu nok baco pulok duo juh male ni. Nah, selamat Ramadan, harap kito amat mati banyok berdoa. Bagi dari bulan Ramadan ni untuk sapakan matlamat apo kito duk cito-cito tu. Nah, untuk kito tok pedih doh dale puaso ni deh. Pati tengok lah. Untuk berjanji tu kure pedih lah. Bukti pedih. Yo langgar lu kito nanti monitor bersamo lah. Nah, pado male ni ado silap dan saloh, sayo pun ucap maaf. Nah, harap ampun. Jupo semula EP yang ke-12 minggu depe, istimewa tajuk gapo kito jupo semula kali ni. Nah, pado male ni sayo Muhammad Anwar Ismail dan Ustaz Hasan Muhammad Tola ucap wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.